September ni 5, Zirtawpni a nih. BJ Zaute Official YouTube channel thlirtuhai chibai le. Kuki Women Organisation for Human Rights han public rally an huoihawt zing ni 6 Inrinni hin theitawp le a nasa thei ang taka khawvel kil tina an hriet theina dingin Kuki Women Organisation for Human Rights hmalaknain public rally nei ning a tih. Hi public rally nei ding san a thupuihai chu N Biren Singh audio leak chungchanga thutanna indik tak a um vat theina ding, PUCL han report indik tak dungzuia Supreme Court-in thutanna a nei vatna ding, ei demand separate administration Union Territory with Legislature hi an rang thei anga pek ei nina ding, hieng thupui pathumhai hmang hin zinga hin Koite Football Ground hmuna dar 11-a inthok public rally hi ṭan ning a ta, Wall of Remembrance Tuibung chen lam hraw ning a tih. Hi rally hi mitin ngai poimawa ṭhang seng dingin Kuki Women Organisation for Human Rights-in inhriettirna an siem nghal a nih. SoO hun sung pawtsei a ni theina dinga National Highway 2 lamlien hawngna chunga Village Volunteer Coordinating Committee lungawi lovin thusuok an siem. Suspension of Operation, SoO agreement pawtseina dinga Kuki Zo Council, KZC han National Highway 2 lamlien hawng dingin phalna an pek ta, tia Ministry of Home Affairs, MHA-in Press Information Bureau, PIB website-a an suo chu Village Volunteer Coordinating Committee, VVCC-in mak a ti thu le a lungawi naw thu a puong suok. VVCC-in thusuok a siemna, hieng anga mani thu chau hmanga hnam mipui chunga thutlukna siema um hi na taka dem a nih. KZC hmalakna hin mipuihai ngaidan iengkhawm lak a ni naw a, harsat le buoina tuoktu mipuihai le inhrietpawna iengkhawm um loa thutlukna siem a nih. Chuleiin chun KZC hmalakna hi VVCC-in a hrietpui naw a, chun a pawmpui naw bawk. Keiniin kan pawmpui le kan ngirna chu hieng ang hi a velin kan hung suklang nawk. Kuki Zo nauhai ta dinga separate administration a um hma khat, Kuki Zo nauhai chengna khuo lahaia Meitei nauhai zalen takin lut thei naw hrim hrim an tih, ti hi vawisun ni chena kan ngirna thuthlung a la ni zing a nih. Hi chunga hin VVCC chun vawisuna inthok Kuki Zo Council chu boycott kan puong khum ta. Iemani tia KZC-in a hmalakna hi an lak kir naw a ni chun, thungrulna hi a tlung taphawt chu anniin a mawphur an tih. Chun VVCC-in thusuokin a hril peina a, Suspension of Operation, SoO hnuoia pawl umhai hi Kuki Zo nauhai aia ngir an ni naw. Annihai hi India government le SoO pact an suksei hi ei dodal naw. Manipur ram sukkawi lo ding ti chu anni thu a ni ta. Amiruokchu annihai thilthaw taphawt hi Kuki Zo nauhai lungput aia ngira thaw an ni naw tiin VVCC thusuok chun a tarlang a nih. District Magistrate-in Churachandpur District sunga drone hmang a khap. Zani khan District Magistrate Dharun-in thusuok a siem angin Churachandpur District sir dingin VVIP pakhat a hung ding a ni leiin district sunga vanlaia vuong thei thil hieng drone, unmanned aerial vehicle, UAVs, balloon le a dang dang a khap thu mipui hriet dingin an suo. Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, BNSS, 2023 section hnuoia VVIP han ram sung sira an hung enkai huna buoina a suok nawna dingin tiin inkhukhir hlak a nih. Phalna thusuok siem nawk a ni hma po government hrietpuinain hieng hmangruohai hi hmang thei chau ning a tih tiin DM thusuokin a hril. District Magistrate thusuokin a hril peina, government phalna ṭhang loa van boruok vuong thei thilhai hmanga thlalak video siem hin security tieng hmalakna a sukbuoi thei ding a nih. Hi inkhukhirna hi tarik ni 4-a inthok thusuok thar siem a ni nawk hma kha zui ning a tih. VVIP-in ram sung a hung sirna hin buoina iengkhawm a um nawna dingin dan siema um hi mitinin zawm seng dingin ngenna siem nghal a nih, tiin Churachandpur District Magistrate thusuokin a hril sa bawk a nih. Wall of Remembrance Tuibung hmuna hnampui ta dinga Meitei ral leia thlunghlu chan tahai inzana le hriet zingna dinga kuong sia umhai lak suokna chunga Kuki Zo hnam mipui lungawi loin Joint Student Body Lamka-in demna thusuok a siem. JSB Lamka-in demna thusuok a siem angin kum 2 chuong ta hienga Meiteihan Kuki Zo hnam sukchimit tuma tam tak an that ta a, hnampui ta dinga martar chang tahai hriet zingna dinga Churachandpur Tuibuong hmuna Wall of Remembrance siem a ni a, hi huna martarhai hminga kuong sia umhai chu hnam mipui le JSB hrietpuina ṭhang ṭhak lova lak suok a lo ni hi na takin dem a nih. Hi thil thua mawphurtuhan an rang thei anga kuonghai hi sie kir nawk dingin inhriettir an nih. Hnampui ta dinga martar chang tahan rorelna indik tak an hmu hma khat kuonghai hi lak sawn phal a ni nawh tiin JSB thusuokin a hril. MHA India Government le SoO Group han SoO hun sung an pawt sei hi hnam mipui hrietpuina a ṭhang naw, chun hnam mipui aia an thaw a ni naw tiin People PACT-in demna thusuok an suo. People PACT thusuokin a hril peina SoO chungchanga KZC-in huoisen taka theina an nei zo naw hi chu ei pawmpui naw chuong naw. Amiruokchu ṭhuoitu pakhat an nina a hin an thlin nawna le an bahlana an lang chieng hle. Hnam mipui aiawha ṭhuoitu an ni hi SoO helpawlhaia inthawk an insie kieng naw a ni chun mipuiin thlawp ta lo ding. Hieng anga dawi le thling lo KZC hai hin hnampui aiawha kalpen suok theina ding an nei naw a, hnampui aiawha thu hril theina an nei naw bawk. SoO pawt sei a ni hi khing tieng panga mipuihan India Constitution Article 239A hnuoia legislature umna Union Territory en demand le inmatna a nei naw. SoO Group hai hin MHA le inremna an siem dan dinga mipuiin hril thei an nei chuong naw bawk a nih. Kum 2023 May ni 3 hma le a hnunga hnam mipuihai retheina, harsatna le beidongna namen lohai leia hi political demand hi nawr a nih. Kuki Zo nauhai political tienga an lungdit MHA-in ngai poimaw nuom lova SoO a pawt sei lem hi lungnat um tak a nih. SoO pawt seina hi thuhnung thuhma um lo dinga inremna thuthlung siem a nih. Separate administration hin kumkhuoin ram sunga inremna le thudik an langtir ding a nih. Chun hnampui chunga ralrel Meiteihan zalen taka an inlawn theina dinga lamlien hawnga um chu demna insang taka dem an nih tiin thusuokin a hril. People PACT hin India Government kuoma thil pathum a demand hai chu hieng ang hi a nih. Kuki Zo nauhan legislature ṭhangsa ngeia UT a dinga separate administration an ngenna hi a hrietpui ding. Kuki Zo nauhai that chimitna dinga tharum thawna hi a hrietpui ding. Thudik taka thutanna a um ding. Inremna le thutanna a um hmaa highway-a Meiteihai inlawn khap ding. Hieng ang pathumhai hi an nih. People PACT thusuokin a hril zawm peina a, Kuki Zo nauhai harsatna hrietpui lova inremna chu Kuki Zo nauhan pawm thei naw ni hai, India Union hnuoia separate administration phal pek an ni huna ram sunga hin inremna, muongna le thudik an leng ṭan chau ding a nih, tiin People PACT thusuokin a hril sa bawk a nih. Le BJ Zaute Official YouTube Channel chanchinthar tlawmngai taka a tawp chen mi ngai pektuhai le mi lo thlir pektuhai in chunga lawmthu ka hril tak zet a. Dam le hrisel takin hun lo hmang inla, hlim takin chanchintharhai le lan hmu nawk seng dingin hun hmang lo inhawi seng ro.